Ui, madjalun anga pimazay tua tja matatulu tua icu a tja kakudakudan, saka tucu a qadaw, ula itjen a matatulu a pimazay tua nitjen a suvucun a pimazay tua tja masasan vetjek. Tjitjen a suvucun, nu sipualjak itjen, nu tjequlay itjen, makeljang anga a penetjanga tu mamazangilan tu tjaljaljak itjen. Ljakua, makaya uta pakamazay tua tja masan seman aljak, ayatua, aicu pimazay tua mamazangilan katua tja tjaljaljak, nu maya tucu a seman vetjek, tua icu a pimazay tua seman vetjek tua vavayan tua uqaljay tjayaw. Aicu pimazay tua tjaljaljak, pai namaya angata muri punasi, saka pimazay qinaljan muri pinaqaljay anga. Ljakua, pimazay tua titjen a suvucun, a pimazay tua tja masasan vetjek nu aya itjen, namaya tua ngeruq anga. Au, ayatua, metjuquvu anga tua tja pinuljay maiman. Ljakua kasicuayan, aicu a masasan vetjek nu aya, tja sinan pazangal. Ayatua, izua anga tja susuan tua icu a namaya tucu. Saka nu putatu itjen, aicu a pimazay tua tja mamazangilan, izua nu pulupulu tja kinacemekeljan a pimazay tua tja vusam pimazay qinaljan. Nu maya tucu a seman palisian, paramaik tu neka nu pusaladj. Masika, aicu a pimazay tua tjaljaljak a tua laqediqedi, pai mangtjez a qemeljing tu kemuda tu kemuda kipusengsengan. Au, aicu a makaqeljing, paramaik tu kemasi tua tjaisangasangas a patua tjaivilivililj, namaya tucu a kakudan. Masika, i kiljivak maleva aicu a tja mamazangilan, pai kisan vetjek, masasan vetjek anga ta icu a tjaljaljak, saka kipaqenetj tua kiljivak nu icu a tjaljaljak. Masika, izua anga icu a tja masasan vetjek, saka tja pinaqaljay anga i mazay qinaljan, tja pacunay. Titjen a suvucun nu tjequlay itjen, makeljang anga a mamazangilan a tjaljaljak. Ljakua, makaya pakamazay tua masasan vetjek nu mamazangilan katua icu a tjaljaljak. Saka makaya namasan punasi saka namasan mamazangilan. 我也很開心，哥哥願意，說阿姑有這個事情，哥哥說啊，好啊。 Aicu a mahan vetjek itjen pai, nu aya tjen a mamazangilan kau namatucu, ini a tjen a mahan vetjek katua nu pucikelj, nu pungadan, a nu pualjak, malapa anga ta icu a nitjen a kakudan. Aicu a tja masasan vetjek namaya tja ngeruq, makaya uta pusaladj tua tja saliman saka metjuquvu itjen a pinuljay maiman. Ljakua, aza na saljinga tu qikihan vetjek tjayaw aicu a tua tjaljaljak. Baka semamazay qinaljan a kivadaq tua tja mamazangilan tu anema padjuluin nu maya tucu a masasan vetjek. Kacu anga ta tja 'acang, aru anga ta tja 'acang tu ita, izua tja qalja ita. Ita sipa itjen 那個前面的, ui, au kata tja tjaladj, a tja liu. Kata tja, izua tja 'avay, a drusa kurakuran. Tapuluq a tja 'avay, a 小小的. Au, a tja nu kacuin a nu kini kipuvetjek, timun a kemacu anga ta tja djilung na ui tja 六姊妹, namin azua. Pai titjen uta pai, anu mana vetjek, tja padjanga anu ka tiamadju, tja paitunga. Azua tja hinivalet tiamadju tu ui angata aicu mahan vetjek anga itjen, nia hu paitunga ni sikiljivakan nia tja 意思, pai namatazua. Tja lilimen anga tja pimazay tua tja masasan vetjek a tja kakudakudan. Aitu tucu, aicu a mavambal anga tja ziday, a namaya tucu tja kakudan, a pimazay tua tja masasan vetjek, inika matja pida tja qinaljan a kipusengsengsengan. Aicu i makazayazaya, tja ukai izua tja namaya tucu, a masasan vetjek, saka pakamazay tua tjemaucikel nu tja mamazangilan, katua kitatevelan nu tja sikataqaljan, aicu tja masasan vetjek a suvucun, ula makaya pazuqu.